Si bocil guys lagi batuk pilek diuap ini guys. Hmm. Dari tadi malam ini batuk-batuk nggak tunggu jadi terpaksa dibawa ke dokter untuk minta diuap ini guys. Enggak keluar. Uap. Aduh, jangan begitu. Sakit ayah sakit. Oh, batuk-batuk gitu guys. Coba lihat. Coba lihat. Tahu foto ya? Foto. Iya dong. Dapat pegangin supaya nggak bocor itu, jangan dilepas ininya. Nih. 10 menit itu guys lamanya diuap. Nah. Ibu. Belum katanya. Belum. Itu udah habis. Belum. Sampai nanti jam 10. 3 habis. Sebentar. Tunggu dulu. 1 menit lagi. Jangan dibuka ininya, uapnya keluar. Obat campurannya guys, coba ini sodium klorid ya.